Inut pherangke barim lapen rat sai klembang arong chevoijui. Monit pirthe kevang ke malomso aphan chot, lasi reng-et tik ahut keklem kedam pen rat aphan kejapon kepamesen henlo ahokpet keklem nangji akam lo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong number 1 Duar Amla constituency arlo Tengkeralangso Sarmen Tokbi arong amekar kalitang Moniram Senar lapen kalitang Phirso Ronghangpi alanglitum asopo kalitang Bidya Sing Senar keso kacholonglok pen ajok bangso pirthe pen che-o tekangsi achor asomar adon arap aphan che-o tekanglo. Lasi alangli reng-et tik ahut inut rat sai keklem kachepaduk abangphu pen anparta kedamtang apor ahut pherangke klembangphu lapen Tengkeralangso ahavar along ke-ongdung atum aphan kesung keboi aputhak keklem kachepaduk abangphu pini arni bangso pirthe pen kache-o aputhak alangliphan ning kachethe atum ningduk chipi rinti. Lasi alanglitum pen lamthe arju-ik sene. Anke hadak check up lo je liver hai function anta hingno-etlo pu ajoine si alangli tangka poisa kaduri pen nangchiruijui lo, nangchiruijui lo de dak Nagaon, Guwahati lahai chelang ahut alangli ako lapu-an lo je alangli sodet anta rat aphan la-an lo kamatha je rat atum ne arlok la neson thak, neson thakthak amek kachecharche amek kave ekdom tidup dudup, arta kekom pen choklem thekthe chodam thekthe lapu hai kachini ajoine alangli ako Nagaon ERC pu Eyes Hospital do alanglitum pen chingkilong amat alangli abang mathalo je o ne kachelang lo kot ne arlok amonit ta neson thakthak keso atum do o lasi ne kachelang lo kot jongsi bang kep bang koi arleng jongsi amek pame pen, pame pon thek pen ako alangtum kai ateng kai amang choklem chodam thek apeso aso chelang thekji pu laso kamatha pen ajoine ako Nagaon ERC Hospital bitung atum aphan dak Rongjangphong LP School along hangdetsi dak arlok asor aphan amek keso lapen amek kave lahai anta kelang pon aphan ta alangli bor-i. Lason thakthaksi dopiklang. Ephrang ha mane gari accident pen Guwahati kachongdat dam gari accident along gari patong bop lahai ke ghotna pen anta alangli kacherapdun dop-olo. Hadak kosonsi apeso aso atum aphan halaso car accident pen kethilot ni han pine sonbak lapu sorkar ahin pen kelongji ba pine insurance atum ahin pen kelongji lapu hai puson anta alangli chepaduk pidunpik. Lasi non ephrang ta alangli ke pini ili atum angbong pen avedetlo sitame non ephrang ta lason thakthak mane chepaduk abang do asonte mesenji jongsi ave pulote ilitum mo. Lasi anta kalitang Bidya Sing Senar alangli aphansi aphan la chomne puso alam abang ke nelitum kepadodun chikumo long pon pame nangver jo po aphan je alangli ning kedo keduk ho ke pen lapu anta klem thek non ke non son keklem kedam abang anta ave. Rajen Ronghang, News Fast Karbi Anglong.